Республиканскай түмсүбүт республиканскай Эдьиийбит, биир киэн туттар эдьиийбит Екатерина Константиновна Эйигин бу үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истинник Чурапчы улууһун спорт управлениетын уонна Чурапчы улууһун аҕа баһылыгын Саргыдаев Степан Анатольевич аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу күрэхтэһии тэрээһинигэр оттон үрдээх элбэх киһи кыттыста, олорго барыларыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Онон Екатерина Константиновна эмиэ бэйэтэ үрдээх, наһаа үчүгэй киһи буолан, эдэргэ дылы киһи көрдөһө, дьонтон бириис да көрдүүргэ улах бодургутук көрдүүгүн, дьоннор бары үөрэ-көтө биэрэллэр. Инньэ гынан үрдээх үчүгэйдик бу күрэхтэһии хааланан эрэр диэн мин этиэхпин баҕарабын. Почетной грамотой награждается Екатерина Константиновна Драгунова, председатель Үтүө күнүнэн бүгүн манна мустубут үөрүүлээх күрэхтэһии кыттыылаахтара. Бүгүн биһиэхэ сүүрүү бырааһынньыга, ол курдук спорт маастара, физкультура уонна спорт үтүөлээх үлэһитэ, биһиги Хатылыттан төрүттээх элбэх оҕо ийэтэ, Үрдээн ытыктыыр, убаастыыр киһибит Екатерина Константиновна, Екатерина Константиновна юбилейнай күрэхтэһиитигэр мустан турабыт. Онон Екатерина Константиновна бу үппэттэн тахха сыл Хатылы нэһилиэгиттэн ханна да халбаҥнаабакка элбэх ыччаты, спортсмены, элбэх спорт маастарын иитэн таһаарда. Уонна бу билигин даҕаны биһиги аҕырыахпыт этэ өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни, өссө даҕаны элбэх спортсменнары иитэн-үөрэтэн таһаарарга. Инньэ диэммит буоллаҕына биһиги бу күрэхтэһиигэ Хатылы нэһилиэгин аатыттан биир угаһа туруордубут. Ону ким күүстээх, ким үчүгэй дьарыктаах ол кыайдын диэн этэммин күрэхтэһиигэ ситиһиини барыгытыгар. күнүнэн күндү убаастабыллаах спортсменнар, ыалдьыттар, тренердэр бүгүҥҥү сүүрүү бырааһынньыгынан барыбытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна түгэнинэн туһанан Екатерина Константиновнаҕа улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо мин кыра эрдэхпиттэн кини миэхэ мотиватор курдук устудьуоннуу сырыттахпына соперницам, аны билигин баар пейсмейкерым Костя миэхэ сбордарбар, күрэхтэһиилэрбэр барытыгар еще көмөлөһөр, маамата ону наар поддержкалыыр. Уонна Снежана Константиновна спортсменнарыгар дьарыктыыр оҕолоругар уонна бэйэтин семьятыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын, оҕолорун үөрүүтүттэн, ситиһииттэн үөрэ, үөрэ тур уонна барҕа махталбын тиэрдэбин барыгытыгар. Спасибо. Үтүө убаасталаах Екатерина Константиновна, ыҥырыылаах ыалдьыттар, судьялар, спортсменнар, ветераннар барыгытын Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай спортивнай интернат оскуола аатыттан уонна Министерство спорта аатыттан бу үөрүүлээх быһыынан-майгынан итиитик ситник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бары курдук Елена Константиновна ийэ бары киэн туттар убаастыыр спортсменкабыт да буолар, билигин биһи илиигэ баттанар тренербит, элбэх иитиллээччилэри таһааран биһиэхэ биир Хатылы филиалыттан холобур элбэх оҕолору ыытан биһи биир хаамай биһиэхэ школа интернакка хаамай элбэх оҕолору ыытар биир филиалбыт буолар. Онон туран биһи бу на тугу хайыппын уопсай кытаанах доруобуйаны баҕарыптамаарыбыт элбэх бэриниилээх үөрэнээччилэри оннуттан элбэх кыайыылар кэлэ турдунар диэн баҕарабын. Бу таһынан биһи бу күһүн Министерство спорта Российской Федерации благодарность министр спорта күһүн сессия туттаран турдаахпыт. Онтон бу билигин кыра эмэ бэлэхпин туттарабын көҥүллээн. За многолетний педагогический труд, большой личный вклад в деле обучения и воспитания подрастающего поколения в связи с 50-летним юбилеем почетной грамотой и нагрудным знаком награждается Драгунова Екатерина Константиновна. Үтүө күнүнэн күндү маны кэлбит кытта кэлбит күрэхтэһээччилэр бүгүҥҥү юбилейдаах киэһэ буруйдааҕа Екатерина Константиновна эйигинне бу үйэ аҥардаах юбилейдаах күҥҥүтүнэн Чурапчытааҕы государственный физкультурно-спорт институтун аатыттан лично ректор аатыттан ититик истинник аадалибитин көҥүллэр. Биһиги Екатерина Константиновна выпускница буолар бу Чурапчытааҕы институту бүтэрэн үөрэнэн бүтэрбитэ уонна бу үрдээх элбэх уһун кэмҥэ Чурапчы улууһун чиэһин көмүскээн билигин даҕаны бу оҕолоро кини утумун халҕаан сүүрүнэн дьарыктаналлар хары кэриэтэ онон бу улахан спортивнай семьяны өссө төгүл маннык улахан юбилейынан ититик истинник аадалибити көрөр Үлэ уоннаттан хаҕыр этибит киниэхэ кытаанах кытаанах доруобуйаны уонна өссө төгүл аннык курдук ситиһиилээх өссө да элбэх оҕолору таһаара турарыгар баҕаран тураммыт бу биһиги бэйэбит институт аатыттан өйдүү саныы сылдьар бүгүн бу институт оҕолоро судействолыахтара преподавательбит Гаврил Алексеевич онон бу институт базатыгар бу күрэхтэһии ыытылла турар. Ону тэҥэттэн бу манан биһигиттэн үөрэн көнөн тураммыт өссө төгүл аҕадыйаҕын уонна бу эҕэрдэ сурукпутун уонна институт аатыттан сэмэй сувенирдарбытын туттарбытын көҥүлэ. Үтүө күн буоллун, убаастабыллаах бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтара, спорду таптааччылар, эһигини бука барыгытын киэн туттар биһиги наставникпыт бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник улуустааҕы спорт федерациятын чэпчэки атлетикаҕа федерациятын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибитин Бүгүн биһиги киэн туттабыт манна курдук спорду таптааччылар бу именно сүүрүү курдук ыарахан спорт көрүҥүн таптаан чөл олоҕу пропагандалаан биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар тархата турар маннык наставниктардаахпытынан бүгүн биһиги астына көрөбүт маннык улахан таһымнаах күрэххэ биһиги ветеран спортсменнарбыт түмсэн күрэхтэһэр дьалларыттан бүгүн биһиги бу киэн туттабыт биһиги спорт туоната буолбут Чурапчыбыт улууһугар маннык курдук таһымнаах бэйэлэрэ энтузиаст спорду таптыыр көҕүлүүр дьоннордоохпутунан Оннуттан бүгүн биһиги мин бэйэм эмиэ оҕо ыччат сылдьан сүүрүү көрүҥүн үрдээҕин сөбүлүүр уонна киэн туттар маннык бу Екатерина Константиновна курдук тренер баарыттан үрдээҕин астынабын. Онон дьэ бүгүн үрдээх улахан бырааһынньыкка мустубуккутунан, кэлбиккитинэн бу улуустааҕы чэпчэки атлетика федерациятын аатыттан бэйэм тус бэйэм ааппыттан эмиэ дириҥ махталбын тириэрдэрбин көҥүлэ. Екатерина Константиновна өссө даҕаны өр сылларга эн бу кэнчээри ыччаттары үтүөҕэ, кэрэҕэ, спорт кэрэ эйгэтигэр угуйа тураргар тус олоххор дьолу-хоргуну уонна сүүрүү курдук кыраһыабай спорт чэчирии хайда турарыгар бүгүҥҥү күрэххэ ким кыайыыга дьулуурдаах ол кыайдын диэн баҕа санаабын Инньэ диэн этэн туран Екатерина Константиновнаҕа бу республикатааҕы легкая атлетика федерациятын Кырдьаҕааса билии баттааһыннаах эҕэрдэ суругун туттарарбын көҥүлэ. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара Екатерина Константиновна, Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотур аатынан Хатылы орто оскуолатын коллективын аатыттан бүгүҥҥү тэрээһин үөрүүлээх чааһын аһыллыыта буола турарынан ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ Хатылы орто оскуолатыгар бу Чурапчытааҕы спорт оскуола филиала 2000 сыллаахха арыллыбыта. Бу сүрбэ үс сыл анараа өттүгэр бу филиал биһиги оскуолабытыгар арыллан сүрдээх элбэх ыччат угуйбут спорт, спорт, спортка угуйуллан элбэх ситиһиилэри аҕалбыттара. Бүгүн түгэнинэн туһанан сүрбэ үс сыл анараа өттүгэр үлэлии-хамсыы олорбут салайааччыларга эмиэ истинник махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэр кырдьык даҕаны бу маннык филиал арыллан биһиги Хатылыбыт нэһилиэгин ыччата спортка бэриниилээх буолууга угуйуллан иитиллэн тахсыбыттара. Екатерина Константиновна иитиллээччилэрэ үгүс элбэх күрэхтэһиилэргэ элбэх дабайыылары ылан төрөппүттэрин элбэхтэ үгүстүк үөрдэн турар буолуохтаахтар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ оттон мин этиэхпин баҕарабын, кырдьык даҕаны сүрдээх чэпчэкитик, үчүгэй баҕайытык тэрилиннэ. Бу тэрээһин бары иннинэн, бары хомулла түһэммит, бу тэрээһин тула бары мустаммыт Екатерина Константиновнаҕа оттон бу эмиэ кини кырдьык даҕаны үтүө киһи буоларын бэлиэтэ буолуо дии саныыбын. Онон буоллаҕына бүгүн Екатерина Константиновнаҕа кини дьиэ кэргэнигэр баҕарабыт үрдүк чыпчааллары, доруобуйаны, ситиһиилэри. Бүгүн оттон биһиги үөрэнээччибит бу Кэскилээнэ мааматын кытта үчүгэй баайдык маннык батысыһан туох баар марафоннарга, күрэхтэһиилэргэ тэбис тэҥҥэ сылдьаллар. Онон буоллаҕына оттон бүгүн түгэнин туһанан эмиэ Кэскилээнэҕэ итии-истиҥ эҕэрдэ. Аха. Сөп, онон буоллаҕына өссө даҕаны үлэлии, хамсыы, айа, тута сырыт диэммит Екатерина Константиновнабытыгар улаханнык махтанабыт уонна истинник эҕэрдэлиибит. Үтүө күнүнэн өрөгөйдөөх үрдүк юбилейгынан Екатерина Константиновна эйиэхэҕэ биһиги спорт, чуолаан сүүрүү, сүүрүүнү чинчийээччи, анаарааччы уонна бөлөһүөк киһибит. Хаамай сүрүктэри түмэ тутар балтыбыт, дьүөгэбит эйиэхэҕэ урукку сылларга Манчаары уотун буоллун, тыа сирин оонньууларын уоттарын буоллун, бэйэн эрэ буолбакка, бачча элбэх киһини түмэн, улууһун, оройуонун оҕолорун хамаандатын Ыалай куоракка тиийэ арыллыргын иһин олох Верхоянскайдар умнубаттар. Ааспыт ааспытынан бүгүҥҥү күн история буолуо. Онтон биһиги эйиэхэҕэ Верхоянскайдар аттарыттан Павел Победы дьахталлар сүрүүлэрин ааттарыттан халайааччыбыт, инициаторбыт Горохов Дмитрий Николаевич аатыттан Эппитим курдук, кэлэр сыл ахсынньы ыйга таһырдьа тостор тымныыга биир көс сиргэ олох бастыа чемпионнуу диэн туран кыһыл көмүс мэдээли бэриэт кэтэрдэрбитин көҥүллээн. Дьолу, соргуну, здоровьяны! Өйдө күнүнэн бүгүн маҥа мустубут бары курахтыы кыттыылаахтара, тренердэр, бэрэстэбиитэллэр уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар. Тыаттан бастаан туран мен бүгүҥҥү курахтыы Бүтэси коллегиятын ааттарыттан, ааттарыттан Екатерина Константиновна бу үбүлүөйдээх бэлиэ күнүнэн уонна бу курахтыыны тэрийэр күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бэйэтинэн турантан бу бүгүҥҥү курахтыы кыттыылаахтарыгар Бүтэси коллега аатыттан үрдүк ситиһиилэри, бэйэҕит бастыҥ результаттарын көрдөрөргүтүгэр баҕарабын уонна курахтыы хаамыытын бүтэһиннэрэрбин көҥүллээн. Бастаан биһи бөлөхтөрүнэн араарыллан курахтыйа барарын бары бэккэ билэбит. Бастаан кыргыттар оҕолор хаалыахтара, онтон уолаттар. Ол кэнниттэн бөлөхтөрүнэн араараммыт ветераннар хаалыахтара диэн. Ветеран дьахталлар, онтон ветеран эр дьоннор. Манна хастаап хайдах киһи баар, төһө элбэх киһи баарыта көрөммүт, группалары холбооһунан холбооммут тэҥэ өйдүөхпүт. Онон билигин бары күрэхтэһээччилэр бу аппарат түмүктэбинэ кэнниттэн разминкаҕа бырааппыт диэн этим. Өссө төгүл Екатерина Костянинаны эҕэрдэлиибин. Тус бэйэм ааппыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан киниэхэ эмиэ бэйэтин тус олоҕор уонна дьиэ кэргэнигэр чэгиэн доруобуйаны үрдүк уолаттарыгар, оҕолоругар спортивнай үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Дьэрэ билин ыстаат бэриллиэҕэ, уосай алта киһи таххан турдулар.